Ingdeng toksike trok ru Samson Singh ti karliarani hamren along ka chikimopo. Hamren Branch Secretariat pen paterpi ponsi ru Samson Singh ti aphan karliarani chikimopon padu. Ada porphai sirke pen alang liphan milur ke kai pen chikimopon si alang likai alamota mithan pon rinti. Bangso me along pen alang likar jong kai kiarna malong ke dodun long verjila pen pirthe ke doara da phana hirjumi ke long jia phan pura. Horbong penar nam kipu Gita ke porhi Bible ke porhi pen chenglo ka hirjumi chohang pon. Bangso long aluhiaman pen MLA Rup Singh Teron lapen Socheng constituency MSC Hetsing Rongpar Socheng VDC chairman Joy Singh Group pen chenglo ke theke ding atum chetong dunsi ing samjin pen kachiki mo jai mek pachun pon hamren pen rostom ing tinang ke pal ya birta Malong News. Siklon corona cap kado wele tum karbi sulang dora ta chini lo je le tum kal tang Samson Singh ti alang li ki thin lo ma parong cheboy ni trosiker trok ke chok le tum karbiang lo autonomous council pen sitalon pan lo nadak branch secretary hamran lo lasi ga chetong arat doan la pen le tum long alhi sar poman apeng lo le tum ning chethenai chinghonai 20 nong batang so MLA Rup Singh Teron Sarakai penang lok karbiang long autonomous council chairman chetong pia kai la pen hamran municipal board chairman Brenti so penang lok award commissioner kai do lasi daga bangke pining lege non polege klemong le lo le tum kadu we nang le tum anda chini lo je nang talon bom wang bom sin non bangke trok sikep la trok an cheng lo lasi kadu ko we ke damtang lo ke banggi an bang le tum alon ke pi abang sinang po de simbolik is sab bang le tum ningkan bang da klembom lo non bang son si le tum las Samson Singh ti kitiar ni le punoi ma manga thekar ni le punoi alon ke pi bang le tum bang putin da ma thanang po pena ke prek kedoan dak karbiang long tokan warat ma dak thek resel tumna political tumle punoi social organization ma goreng awar sai choklem tumle punoi bang putin dale tum chirap chitu pensila society bang chuni athin ni liklem mong mane klem mong kumane ma thabang mong pa sai kali lagale tum karbia phansi ma karbia rat phansi a hiryumi ma kaching thora phan nang klem pitikang mam phulo la sipini dak tamele tum chukimo ponlong lo asi ka chukimo long ele tum ningkan bang son dak sai pining darat chetong lo lapen ga chetong rat teman da litum luhi sarpo tum tame theni than pon lo lapen dak alang likai lamu tame than pon lo litum karbeng long ton mas council joint secretary Michael Timung bensi la sike bang dilang da kadu weta litum ang di siang don sipen hamren hawar ma dak hamren branch secretary West Karbeng Long district headquarter tame paching thu ponang po aki mege choko phanele tum tawari nang po bidi sore chipi nang po lapen cherap chetu bensi litum ansu pidet la phirote athe sarkar atom bangke mane elitum kaching kison hepen holi a system aron bang nang kogi athele tum ta kado weda elitum loke thegra side lo lasi notice bang pielo nona bang SOP bonai nang po lapen hadak amai lo masi pulo je la VGR long le puthak so katharle ja phana bang ke a sel senging pulo a sel mata theng seng lo lapen hadak senior secretary atum sim taru lapen Dilip terang ICS officer atau mansi palang cari lo lapen labang isi bene silo te claim po lapen ili tu masiem sara bang ke claim ke daji puali lage alang lige kani akam pen di pen akam athila hoya exam pur bang ali tum lahore jawnong le punoi khan bosti long le punoi lapen dak ke balong tat theklong lo lasi hadak tame langkai jan le punoi lasi ke claim po bote apor nang koi lapen isi kachini don priya teng bote matric exam ke dokok penta sapsup lo lapen elitum gado binang litum anda chini la exam bang la ta dokok la ta elitum sap sup lo stame exam dokok ta officially rona bang isi benisi claim pon bom lo lapen social media gado weda elitum theklong lo ani siamat si a meeting ani yang sama si sarkari bang thi photom bhan ga terminate mane la tom bhan kuri lo la ta isi elitum kecheng no je alang litum phan an bang sarkari boromrat hala soria long ke do bang ga terminate pon lo Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.